Buenas tardes, mi nombre es Juan Pedro Domínguez Morales y voy a presentar este trabajo que se llama Deep Neural Networks for the Recognition and Classification of Heart Murmurs Using Neuromorphic Auditory Sensors. Es un nombre un poco genérico, que no deja tampoco mucho a la imaginación por ahora, pero iré comentándolo un poco a lo largo que avanza la explicación. Lo he hecho en conjunto con otros compañeros del departamento y lo publicamos en una revista que se llama Transactions on Biomedical Circuits and Systems. Vamos a empezar con un poco de introducción comentando cosas importantes, como por ejemplo, no sobre café, ¿vale? El café también es importante, pero no vamos a hablar de café en esta presentación, vamos a hablar del corazón, ¿vale? El corazón, órgano principal del ser humano y es uno de los que, por desgracia, pues sufre más enfermedades. ¿De cuántos tipos de enfermedades, de cuántas muertes estamos hablando al año? Pues en el caso de Estados Unidos, ¿vale? Las muertes por enfermedades cardiovasculares ascienden hasta el 34,3% de las muertes al año. ¿Esto es mucho? ¿Esto es poco? Pues bueno, si hacemos un poco de cálculo, ¿vale? De cada 3 muertes al año, pues una de ellas, enfermedades cardiovasculares, ¿vale? Esto en Estados Unidos. En Europa es incluso peor, ¿vale? ¿Qué nos encontramos en Europa? Pues en Europa tenemos algo bastante mayor, que es el 47,7% de todas las muertes al año, un total de 4 millones, son causadas por este tipo de enfermedades, ¿vale? Que afectan al corazón. Si nos ponemos un poco en contexto, ¿vale? 4 millones pueden parecer pocas, pueden parecer muchas, ¿vale? Para hacer un poco de comparación, si comparamos con la Segunda Guerra Mundial, la Segunda Guerra Mundial, que duró 6 años, ¿vale? Principalmente, se estima en torno a una media de 55 o 60 millones de muertes, ¿vale? Multiplicando 6 por esos 4 millones, tenemos aproximadamente la mitad, teniendo en cuenta de que son muertes naturales, ¿vale? No provocadas por el hombre. Por tanto, cabe un poco la duda de cómo hacemos para prevenir esto, o hay algún mecanismo de prevención de este tipo de enfermedades. Pues sí, lo hay, ¿vale? Y es este instrumento que conocemos, yo creo que los que estamos aquí los conocemos de sobra, ¿vale? Lo hemos visto en algún momento, es el estetoscopio, y el mecanismo por el cual se previene este tipo de enfermedades se llama auscultación. ¿Vale? ¿En qué consiste la auscultación? Pues básicamente, el cardiólogo en este caso se introduce el instrumento en los oídos y pone lo que es la sonda en distintas partes del pecho de la persona que esté auscultando y escucha un poco los sonidos del corazón, ¿vale? Lo que es el sonido que produce, en busca de lo que se llaman los soplos, que son sonidos un poco extraños provocados por el flujo de la sangre en la persona. Y diréis, bueno, este instrumento, que lo llevo viendo casi que desde pequeñito, ¿vale? Es bastante común, estará como súper estudiado ya, tendrá un porcentaje de acierto en el caso de la decisión muy alto, ¿vale? Pues vamos a ver un par de casos para que veáis un poco el contexto. Arriba tenemos una persona, un estudiante, digamos, o un cardiólogo de bajo nivel, ¿vale? Todavía muy joven, todavía muy poco experto, con pocos años de experiencia. Abajo tenemos un cardiólogo experto, con muchos años de experiencia. ¿Cuál creéis que será el porcentaje de acierto o el porcentaje de diagnóstico correcto de una persona como la que tenemos arriba, ¿vale? De un cardiólogo que todavía no es muy experto en el tema, ¿vale? Pues nos encontramos con que este tipo de personas aciertan en su predicción al auscultar entre un 20 y un 40%, que si lo comparamos con algo tan simple como tirar una moneda al aire, que es un 50%, pues veis que tirar una moneda al aire es mucho mayor. Por tanto, en este caso, pues casi que nos parece bastante poco, ¿vale? ¿Qué ocurre con los cardiólogos expertos? ¿Mejorará? Pues por supuesto, ¿vale? Tiene muchos más años de experiencia, mejora su porcentaje de acierto. ¿En cuánto? Pues en este caso, el porcentaje de acierto de un experto cardiólogo es del 80%, ¿vale? Muchísimo mayor que el de las personas que llevan todavía poca experiencia, pero ¿qué ocurre con ese 20%? ¿Vale? Ese 20% restante, ¿qué es lo que ocurre con ellos? ¿Vale? Pues entonces vamos a distinguir un par de casos, un par de ejemplos de cuando el cardiólogo se equivoca. ¿Qué es lo que ocurre con esas personas? Pueden ocurrir 2 casos, ¿vale? Lo que se llaman errores de tipo 1 y de tipo 2, ¿vale? Que son muy generalmente utilizados en medicina. ¿Qué son los errores de tipo 1? Pues básicamente tenemos una persona sana, ¿vale? Que va a hacerse un proceso de auscultación y el médico, el cardiólogo en este caso, lo detecta como tiene un posible diagnóstico debido a ese error de que esa persona pues su corazón no está correcto. Por tanto, pues lo manda a hacerse un ecocardiograma, ¿vale? Por otra parte, tenemos justo lo contrario, ¿vale? Una persona que no está sana, que su corazón no está correcto,
debido a ese error, pues el cardiólogo lo manda a casa creyendo que está todo correcto. Y diréis, bueno, los del tipo 2 son realmente los problemáticos, ¿vale? Los del tipo 1, en principio, que según un ecocardiograma, pues bueno, le asegura de que no está bien, más allá del susto del paciente, ¿vale? Pero bueno, pero eso en España. En Estados Unidos, ¿qué ocurre? Que un ecocardiograma le cuesta al paciente entre unos 750 y 1.500 dólares, ¿vale? Por lo tanto, ese tipo de casos también hay que tenerlos muy en cuenta. ¿Y qué ocurre en este tipo de casos? Pues, generalmente, ¿vale? Una persona que tiene el corazón que no lo tiene sano, que no le detectan el problema a tiempo, generalmente eso acaba en muerte, ¿vale? Por desgracia. El hecho de estudiar estos casos, el hecho de estudiar qué ocurre con ese porcentaje, cómo podemos hacer para mejorar esa predicción, no es algo novedoso, ¿vale? Se lleva estudiando muchos años a través de muchos mecanismos, algunos como por ejemplo redes neuronales, super vector machines, algunos otros complejos algoritmos estadísticos, etcétera. ¿Qué ocurre? Que todo lo que hay en la literatura sobre ellos, sobre los trabajos que hay hasta entonces con esos mecanismos, tienen unas pegas, ¿no? Se llamaría en inglés unos downsides. ¿Qué ocurre? Para usar este tipo de mecanismos hace falta un gran número de muestras de sonidos con las que entrenar tu sistema. Si tú usas pocas muestras, tu sistema no es robusto, entonces te encuentras con que uno de los problemas es que es la robustez de tu sistema. Si no usas muchos ejemplos de prueba, tu red no es robusta. Aparte, muchos de los trabajos utilizan muestras que no son reales. ¿Qué quiere decir esto? Son generadas sintéticamente. Por tanto, al probarlos en un entorno real, digamos, pues no dan buen resultado. Aparte, también hay muchos trabajos que usan muestras sin ruido. El estetoscopio, por defecto, si quieres grabar esas grabaciones en tu PC, induce un ruido, ¿vale? No es una señal limpia como tal. Por tanto, el hecho de entrenar tus sistemas con muestras sin ruido induce error. A veces que el proceso no es automatizado, ¿vale? Por lo tanto, hace falta una persona más para garantizar ese porcentaje de acierto. O incluso en otros trabajos el porcentaje de acierto es más bajo que el de los expertos cardiólogos. Por tanto, ¿de qué nos sirve ese porcentaje de acierto? Bueno, no nos aporta nada, digamos, frente al cardiólogo. Es por ello que lo que planteamos un poco en este trabajo es que un procesamiento, que lo que se llamaría el procesamiento del audio neuromórfico. ¿Qué consiste eso? Un acercamiento del procesamiento más básico, ¿vale? El procesamiento de este audio, de este sonido del corazón, de forma muy parecida a la que le haría el ser humano, ¿vale? Si veis, esto es un poco, supongo que es una imagen que habéis visto en algún otro momento, es el oído interno, donde el sonido llegaría por aquí, por la oreja, por el oído, se desplazaría por el tímpano, los huesecillos, etcétera, y entraría en esta espiral, en este caracolillo, que es lo que se llama la cóclea. La cóclea no es más que una membrana que lo que hace es, según si tiene un sonido más grave o más agudo, excita unas neuronas u otras, ¿vale? De forma que ya tú en el córtex, ¿vale? Tu cerebro en el córtex, en algunos determinados grupos de neuronas, según cuánto se excita una parte u otra de la cóclea, es capaz de distinguir qué sonido te ha llegado, ¿vale? Así es un poco como reconocemos los sonidos. Entonces, vamos a basar nuestro trabajo en intentar clasificar o detectar este tipo de problemas, si una persona está sana o no, basándonos en un procesamiento de este tipo. Si os digo que esta misma cóclea que vemos aquí es esto, ¿vale? Puede parecer un poco de broma, pero es un poco el trabajo que hizo mi director de tesis, ¿vale? Ángel Jiménez, en el que implementó pues en esta placa de desarrollo el comportamiento de una cóclea interna del ser humano. Por aquí llega el sonido, si veis es un jack de audio, hace todo el procesamiento ahí, que no es más que lo que hace la cóclea del ser humano es descomponer el sonido en frecuencia, distintas bandas de frecuencia, y eso se transforma en pulsos o disparos, excitaciones de neuronas, ¿vale? Que son las que saldrían, en este caso, por aquí, ¿vale? No quiero entrar tampoco mucho más en detalle, es un poco la idea de esto. ¿Qué salida aporta nuestra cóclea? Pues si veis, esto es tiempo real, ¿vale? Estas son las bandas de frecuencia distintas de la cóclea, ¿vale? Desde más alta frecuencia hasta más baja frecuencia, y esto, si veis, pues cierta actividad que se está produciendo en un sonido. En este caso el ejemplo es para una frase bastante conocida aquí en España, que es la primera frase de Don Quijote de la Mancha, ¿vale? En un lugar de la Mancha, ¿vale? Simplemente pues una persona hablándole al micrófono, recogiendo esa información, pasándola, procesando a través de esta cóclea, en esta placa de desarrollo y guardando la salida, ¿vale? Entonces, ¿qué es lo que queremos en este trabajo? Pues bueno, nos hemos dado cuenta de que los sistemas de detección de soplos cardíacos no son del todo óptimos hasta lo que hay ahora mismo.
Entonces queremos mejorar esos sistemas. ¿Cómo queremos hacerlo? Pues usando este tipo de procesamiento basado en cócleas neuromórficas. Bien, para ello, como hemos comentado anteriormente, necesitamos un conjunto de datos para entrenar nuestro sistema. En este caso, pues el conjunto de datos que he usado viene de un challenge, ¿vale? De una competición que hubo en 2016, en junio, ¿vale? En verano aproximadamente, que se llama Physionet Think, y que tiene pues grabaciones de 3.126 personas, ¿vale? Son grabaciones de entre 5 y 120 segundos, en las que, bueno, es directamente la ocultación grabada por medio de un estetoscopio digital, ¿vale? ¿Y qué es lo que hacemos con esas muestras? Bueno, pues en primer lugar estas son las muestras tal cual. Son las muestras tal cual en las que tenemos pues nuestros dos sonidos principales del corazón, lo que sería el pup pup del corazón, ¿vale? Los tenemos ahí. Y lo primero que hacemos es cortar el audio en distintos segmentos de una longitud fijada, ¿vale? En este caso pues 1 segundo. Pasamos esos sonidos por nuestra cóclea neuromórfica, de forma que tenemos pues lo mismo pero dividido en canales de frecuencia. Y con eso obtenemos estas imágenes que son como las que enseñé antes en un lugar de la Mancha, pero en blanco y negro, simplemente, ¿vale? Para hacerlo un poco más sencillo el procesamiento. Y con toda esa serie de imágenes que obtenemos, nuestra idea es hacer una clasificación. ¿Cómo queremos clasificar? Pues utilizando un tipo de red neuronal, ¿vale? Que se llama red neuronal de convolución, ¿vale? CNN, su abreviatura, que son redes neurales que que se han estudiado mucho y que son bastante precisas a la hora de extraer información de imágenes, ¿vale? Entonces, pueden hacer cosas como lo siguiente, ¿vale? Este gatito bizco, pues es capaz de decirte que es un gato doméstico, felino, ¿vale? Te lo categoriza, es capaz de reconocer qué es lo que hay y te da incluso un porcentaje de con qué probabilidad es un gato, con qué probabilidad es un felino, ¿vale? Y si veis, pues gana el gato y después serían las siguientes categorías. ¿Qué más pueden hacer este tipo de redes? Cosas como lo siguiente, le pasamos una foto de un skyline y es capaz de decirnos que está outdoor, ¿vale? En las afueras, que hay rascacielos, torres, edificios de oficina, etcétera. Incluso más complejidad todavía, si le pasamos distintas imágenes como estas, nos las categoriza en etéreas, HDR, melancólicas, minimalistas, ¿vale? Según la complejidad que queramos darle a nuestra red. ¿Y qué pinta tienen estas redes? ¿Vale? ¿Cómo son visualmente? Pues son un poco como así, ¿vale? Son una serie de capas en las que en cada una se hacen miles de operaciones. Se llaman redes de convolución porque están basadas en operaciones de convolución de matrices, pero bueno, no me voy a meter tampoco mucho en ello. Entonces le pasaríamos nuestra imagen y al final de todo nos daría un resultado que sería la persona está sana o la persona no está sana. Este caso es un ejemplo de red muy común, ¿vale? Que se llama LeNet, pero hay otras mucho más complejas, esa es sencilla. Otras como AlexNet, que tiene muchas más capas, ¿vale? Incluso las hay mucho más complejas, pero que tampoco vamos a ver. Entonces, ¿qué tipo de redes vamos a usar en este trabajo? Pues esas dos, precisamente, LeNet y AlexNet, y un par de modificaciones en ellas que básicamente consisten en cambiar un poco las operaciones que se producen en las capas, etc. Tras esas modificaciones, entrenar nuestra red y probar los resultados, vamos a hacer una comparación de todo lo que hemos visto hasta ahora, ¿vale? En principio, me permitís que quite el 40% de los cardiólogos inexpertos, ¿vale? Porque digamos que no entran en juego con esta competición. Tenemos el 80% de los cardiólogos expertos, ¿vale? Que hemos visto que es lo que queríamos mejorar. Los dos ganadores del challenge de ese año obtuvieron hasta un 86%, ¿vale? Y con este acercamiento neuromórfico y el uso de CNNs, obtenemos hasta un 97% en el mejor caso, ¿vale? Con la versión de la red llamada AlexNet, un poco modificada. Por tanto, nos sirve como una herramienta bastante de utilidad a la hora de ayudar al cardiólogo, no sustituirlo, pero sí ayudarlo en el hecho de su tarea de auscultar, ¿vale? Da un porcentaje de acierto mucho mayor. Y diréis, bueno, aparte del porcentaje de acierto que más mejora tu sistema, lo que has propuesto, pues sobre todo en consumo, ¿vale? El hecho de usar nuestra cóclea neuromórfica, que se llama NAS, con respecto a otros enfoques, hace que el consumo sea casi que una parte muy pequeña, una cuarta parte en este caso, ¿no? Tercera, cuarta parte. ¿A qué equivalen esos 100 milivatios de diferencia entre usar la cóclea neuromórfica y los otros casos? Pues a 1 hora prácticamente de jugar a tu consola favorita, ¿vale? Que a lo mejor es poco, ¿vale? 1 hora, el hecho de esa diferencia, pero pensad que esto está pensado para que vaya en algún tipo de sistema empotrado, ¿vale? Con una batería. Por tanto, la batería es, digamos que maximizarla todo lo posible, es un requerimiento pues bastante útil en estos casos.
Aparte, otra cosa que nos permite nuestro sistema es el hecho de tenerlo totalmente automatizado e independiente de un PC. Tendríamos unos micrófonos, la señal del sonido pasaría a nuestra cóclea neuromórfica con nuestra red ya implementada en algún dispositivo y directamente en tiempo real nos podría decir si una persona está bien o mal, ¿vale? Su corazón está bien o mal. Así que este es un poco el trabajo. Muchas gracias por su atención.